Borokno borokni bagwi samungo nango, samungo chugo. Abono borok bai borok kwthalai kheno kaisa naithothok swngchar wngo. O kokno poito twi kokti salo Masmarani Donsora Tularam kamio nok khamwi thangwi chacharara wngwi tongjanai basra nukhungo thangwi mairung, ri chum tai piyang tharukrok rwinani bagwi khao chongwi hoda hamkrai samung tangnai Paritosh Debbarmani twidulmung bai bini bodol chubachu yapharwi laikha. Demsora Kochusora ADC constituency ni wngwi manjagwi kha MDC Dhirendra Debbarma tai Tipra Mothani adong Shanti Debbarmano khobwi Uttom Debbarma tai Biman Kanti Chakma songrok. O salo Paritosh Debbarma sai khna rwkha, thansa obono no hwno, Riyang ni derajak jorao Debbarma chubainai, Jamatia ni derajak jorao Kaipeng chubainai, abono no thansa hwno, haikheno ma swkang lainai hinwi lukurokno kok kwchar kha koktwma thumnairokni bisingtwi. Ni nok khammani abo. Buktwi din. Nok kha phu buktwi o tong. Acha. Twma twma ma rwkha norok? Maha ma rwya sir je matang. Bo document. Joto khambai khe? Joto no tham. Document rok? Document rok. Acha. Norok twma khe chalai tongmi? Chwng kam tang chao sir. Bini thio? Bini thio din mujira kam khai tang chao. Acha. Nini nukhungo khorok bwswk borok ka? Borok khe aini chwrai bwsarok khoroktham chukbaini. Bo para ni mung khe twma? Tularam para. O, nini nok khamphuru o fire service rok phai sokphaijak de? Fire service phaiya sir. Nok phone khaijak de? Phone khaiya, number bo manya kha. Acha. Bisi bwswk romwi norok nukhung khalaimani? Chwng bosi 10 bosor ka sir. 10 bosor ka kha. Ration card rok mano tor tong? Ration card kwrwi chini family le alada. Family alada phano mane ration card kagwi maya kho ta? Ration card kwrwi. Acha, nwng tabuk nok khamo bo jaga o nwng tong kese break wng tong? Mane tongnani bwswk jora kosto wng tong sakha de. Tabuk da? Kosto, belai kosto ri kwrwi mai rok masa man rok sa sot tot abo khe kosto manjak tong na sa. Kam tangnani bono ma da rok kwrwi kha, da rok pai kha. Bo thaio tini norok chubachuni bagwi nokhor laijak. Actually, obo hwnkha khe chwng khnamani Masmara area ni Tularam Para hinwi. Hwnkhe chwng o jaga o saimankha, Da Santi ano sahorkha je group o bo nukha chwng WhatsApp group o kaisa jaga o, obo hai khe chini khoroksa takhukni nukhung khamwi thangkha. Hwnkhe abo khnamani yagulo no chwng jogajog khlai laikha, bo hai khe tamo khlai lai man. Actually, chwng o jaga ani uansukmani o hwnkha khe ang kuno party ni hinwi phaimani bo ya, o jaga o kuno jati ni, dopha ni, kuno ekta, kuno omo hai organization hin phaimani ya, chwng jani Tiprasa ni bagwi hinwi. Chwng obo hai kheno o swkango bo haino tei kaisa jaga o chwng thangkha, Deura Sora phasingo, aro bo haino nok khungnwi khamjak, aro bo chwng mansuk jora twi thangkha. Chwng tini oro phaimani borokno nok tangwi rinani, obo hai khaimanai, obo hai bo chini khomota kwrwi. Tamo khe samoyik jeta tabuk je present o, chwng mungsa mungsu chubachu khlai de manno hwnwi uansugwi phaimani. Chubachu ni sai kotor hwnkha khe borok bai malaina muchungo. Abo se jottoni kotor kok hwnkhe. Borok omo hai jora bo obostha o tong, bo bo hai khe tong. Mungsa rimiya phano kaham hamya chwng bai chwng mwkhang nuklaima baino chini bwkha teisa bwkha bai tongmani jorao tei kisa phan mama hai wngo. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini oro sokpai laikha Donisorani Tularam Para hwnwi chini takhuk songno nugwi. Obo hai kheno chwng je chini mantwi oro tabuk borokno khnakha, bongni bebak chamung chajaknai, songjaknai bebak khamwi thangbaikha, chumjaknairok khamwi thangbaikha hinwi khnaui chini takhuk MDC Dhiren, bo bo haino bo bini mansuk jora twi rignairok, bini kombolrok. Hwnkhe chini o jaga o chini takhuk Uttom Debbarma, tai chini obo hai khe chini Da Santi, tai chini o jaga chini takhuk Biman Chakma songrok. Chwng obo hai kheno ang tini oro teibo mane khago komma tongo je chwng Tiprasarok ba Tipra dopharok thansa hinwi mani o jaga o nukjago je tini Riyang ni jora o Chakma achugwi tongya, Chakma ni jora o Riyang achugwi tongya, Debbarma ni jora Jamatia achugwi tongya, Jamatia ni phuru Tripura achugwi tongya. Obo hai kheno chwng jotono all Tiprasa thansa hwnwi no jesani phuru bo chwng obo hai kheno thanglai tonglaimani. Norokno bo ang kok kwcharwi thangnai. Nokni noksa nokari je kuno hodani borok obo hai wngthung, norok obo hai kheno swkangwi thanglai di. Tangwi hwnkha khe chwng Hoda kwbangma hwnphano, somproday kwbang hwnphano jati kaisa se. Abo wanjwi rok hwnkhe kaham khe sio, borok Das, Pal, Saha, Nondi jotono tongo title janija. Hwnphano bong jati tam siniba borok Bangali jati hinwi sinio. আমাদের বাঙালিরার কোনো কিছু হলে আমরা সবাই একসাথে দেখব, borok eksathe nailaio, eklogi nailaio. Aboni bagwino tabuk o jagao ang nokni kaham halok nukha o jagao, chini o jaga chini borom gwnang okra Biman Chakma bo phaijak. Wngya khe bobo hinwi mankha mo, "Hoi, amar Chakma na eta, thakuk ami jaitam na," hinwi mankha. Phiyaba belai khago kom wngkha. Tai borokni oro je tongnai nokphang rokno nukphai bo haino belai khatung suchu, borok bo haino chukya o nok chikonte o. Orono borok bwsa bwtwi twi tonglaijao, orono borok songnani hungnani. Hwnkhe chwng chini mansak jora twi chwng nok huk tangwi rimiya phano borok jora le manano. Bongni maitwk muituk bo khambai kha, chwng oro maitwk muituk hoite arambo khaiwi chini gola, gamla, mairung, dal, soyabin, je wngmani obo do maitwk muituk mairang oborok chwng tubolai omso jora mankha. Bwskangni salrogo o kamio tongnairokno bo ang kok kwcharwi kwlangnai, borokno norok bo logi ridi, borok nok huk tangmani jorao. Ar aphuru norok kaham hamya sahodi, chwng bo haino je tongnairok jono tin lapsa se rok phano da chubachu khlai manno, chwng bo aphuru teisa uansuk lainai. Norok bo lapsa, chwng bo lapsa, hwnkhe no lab ni wng thango. Abo khe bo kaisa, bo kaisa, bo kaisa, hwnkhe obo hai borokno nok khungsa tisai rinani kunu bepar ya. Hai diba? Bangla kok bai kaisa tongo, ekjoner lathi, mane 10 joner hwnkhe lathi, ekjoner hwnkhe poja. Borok 10 jon jodi no latha hwnkhe jono kongsa tikhe abo latha simi simi. Kintu a 10 ta na hai khe poja kaisa khawi rikhe borok phaisani bagwi poja paiya wngna thango. Hwnkhe aboni bagwino norokno bang kok kwcharo, tai chini je oro tongnai nokphang rok, norok bo haino khata baidi, jora kaham phaio, jora hamya phaio, sob somoi bo borokni jora kaham tongya, sob somoi bo hamya tongya. Abo hai kheno kwbangma jora norok tongthotok, chathotok, kaham khe tongma hai kheno tabukno jora birman phaikha. O birmanni jora bo norok simiya. Norok jodi no norokno yakai rwo hwnkhe nong kamini o borok rok chwngno khobor rigwlak khamu hai diba? Norok khobor rikha borokno, bo khobor rikha ano, ang khobor rikha chini omo hai kheno chini MDC joto.